Bangod, ang akon kung tani, ya gusto nga kuhaon tita, education. Naglabot pagid sa punto tita nga may nagapangaluyag sa akon. Sila ang nagakilatis kag kung hindi nila gani gusto. Ginahambalan ako nga hindi na pagpadayunon. Tupad balay namon tita. Sang nahibaluan sa mga parents ko nga may boyfriend na ako, ginakigan nila ako kaginhambalan nga makig-break. Para sa akon tita, mabuot ang ako nga boyfriend kag nakitaan ko man nga may ara siya sang disente nga trabaho. Apang natukiban ko nga wala gali nagaayuhan ang amay sang akon nga boyfriend kag akon amay. Siling sang akon amay, hindi niya gusto nga mangin kami o kung kami ang magdayunay sang boyfriend ko sa karon. Pero palangga ko siya tita. Kag wala man ako sa nakitaan nga rason para mag-break sa iya. Apang kon magkontra naman ako sa gusto sang akon ginikanan. Ginakulbaan ako tita kay basi isikway nila ako. Bagay nga mabudlay para sa akon. Mangod, palangga ko sila tita We. Tita We, ano bala ang dapat ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sa nga akon sulat, ang tagpadala, LV. Alas 2:22 na kita action na Radyo Philippine Standard Time. Kag amo yadto ang sulat ni LV. Iya nga problema kay natunga kung diin siya sunod ang iya bala nga tagipusoon o kung ang ginasiling sa iya mga ginikan. Amo ni subong ang iya man ginapangayuan sang advice. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay ako naman niya pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Dala na dira syempre ang mga ka-aksyon naton nga magpadalaman sang ila iya nga mga mahatag nga advice sa aton nga letter sender. Sa ito ba dira mga kauturan kung nagapalanakit ang inyo kalaw? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 Mayong hapon sa mga kay Jonas Suarez, sa kay Helen Menosa, mayong hapon man, kay Christine Blas Cruz, nga naga-monitor sa subong iya nga hapon. Thank you so much, Gid. Oy, kay Mary Joy Fuentebella, na ang asawa ni Action Bia Jonathan. Mayong hapon man dira sa imo, ma'am, kag mayroon nga pag-monitor sa aton iyang mga ka-aksyon. Okay, naga-loading diri sa akon ang inyong mga greetings. But anyway, dali lang gid. Check na naton. Si Sir Johnny Howdines, mayong hapon, avid listener from San Enrique. Ay, si sa San Enrique, kagali Sir Johnny Howdines, mayong hapon dira sa imo, kag mayo lang nga pag-monitor man. Okay. Gina-refresh ko pa ning akon nga phone ho, kay ang sa amon niya computer medyo naga-loading sesh sila sa buwan. But anyway, sa mga ka-action naton, continue lang sa pagpadalaman sa inyo yung mga mensahe sa liwat, kay ina ang akon man nga pagabasahon. Kag syempre sa mga members kini sa nga Energy Fans Club, sa ila dira ni Dennis Richard Tibora, madalas may banwas ng San Enrique, sa kay Regent Tan Villalon sa may banwas ang Manapla, kay Anthony Jones sa Villo Ceblano, dira naman niya sa may banwas ang Kawayan. Good afternoon. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, and God bless dira sa imo, Ma'am Elizabeth, and also sa Malaka family. Kay Esterita Oybanda, good afternoon sa liwat. Kay Sir Francisco Guanco, mayong hapon, indayan, greet ko lang asawa ko nga si Jonah, nagapamati ko no subong sa may Makati. Salamat, gid. Kay April Yursabia sa Masbate, mayong hapon, pakitamyaw lang Langga Dodong Talibo, Agnes sa Mallorca, kag ang tanan, kay Yursabia family, sa Lamat, gid. Elmer Boy at Villamor, mayong hapon, nag-monitor sa may La Carlota. Jean Hisugon, tamyaw lang Maria Malen. Happy birthday subong ko nung adlaw. Sige, salamat. Kay Enmasino Taihon, mayong hapon man. Kay Miss Atia Kim Eriman, good afternoon dila sa may banwasang Morsha. Kay Sir Pabilona Nestor, good afternoon. Shout out na lang ko no Toto Ariz, John Nicor sa Hagimet, nga nagapamati gid subong. Sige. Kay Ed Sir Samdiente, good afternoon, nagapamati sila sa may San Pablo, Laguna. Salamat gid. Kay okay. Sige. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa liwat sa kay Sir Alex Montesa, mayong hapon dira. No, si Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Ma'am Yvonne Buicher, Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, si kay Sir Michael Season, kay Sir Noel Amar, mayong hapon. Kay sino pagin? Check naton sa pihak dari ho. Si sino pagid ina dering mga ngalan nila. Ari ho si Ma'am April Joy Buenaflor, kay Ma'am Cory Vidaha, sa kay ta Ems Aboso, kay ta Emmy Esmeralda Dolido, kay Sir John Marie Radok, good afternoon. Si Miss Lily King, Ma'am Kelly Jelly,
Okay? Sakay, Ma'am Neil ni kay nang Neil ni realista mayong hapon avid listener ni sang Action Radio dras dalom namon ho. Sakay Olive Prado Gagaritano, good afternoon ma'am. Ma'am Rose Guevara kag sa liwat kay Ma'am Vanessa Mayo mayong hapon dira sa inyo na tanan. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri na kita sa pagbasa man sang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton man nga letter sender sa subong nga hapon. Nga nagpatawag lamang sa kay LV. Mayong hapon sa imo LV. Salamat sa pagpadalaman sa imo iya nga sulat diri sa This is My Life. Abi mo LV, yara ka na sa husto nga edad. Sa mga personal nga bagay, labi na kun may labot sa kaugalingon mo bala nga kalipay. Wala sang matarong nga mag-intra ang mga ginikanan. Ang mahimo lamang sa mga ginikanan, amo nga maghatag sang advice sa ila mga kabataan kung sa lantaw nga nakahimo sang sala nga desisyon. 'Apang sa ulihi,
ang bata ngayara na sa husto nga edad, amo ang masunod. Kag kun ano ang iya nga desisyon, ina ang iya nga tumanon. Mahimo nga maakig sila sa imo kung magakontra ka sa ila nga gusto, pero imo man paminsaron nga imo palaabuton ang nakataya, ilabi na sa pagpili sang imo iya nga makaupot sa ulihi. Yara sa imo ang pagdesisyon kung sundon nimo ang imo ya tagipusoon o kung ang gusto sang imo nga mga ginikanan. Ikaw lang ang makadesisyon sina. Sa liwat, salamat kid sa imo ginpadala nga sulat. Alas 2:35 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo yadto ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa kay LV, no? Medyo mabudlay ang iya subong nabutang sa tunga-tunga, no? Kay amo ning medyo mabudlay gid man tuod sa part sa mga kabataan kung magpili, no? Kung magpili sila o kung ang iya nga ang iya nga nobyo. Or sometimes may ara pa gani kung kay isa nang ang imo nga ginikanan o kung imo nga kaugalingon nga pamilya. Ina pamilya na may mga kabataan na balahaw. Amo na mga senaryo kung kay isa nga daw kabudlay ipamensaron, kabudlay kung diin ka mag-desisyon bilang imo nga pilion. But anyway, sa gihapon sa kay LV, ara actually sa imo ang final say. 23 ka na. Ara ka na di ka na sina kung ano ang pwede kang hindi pwede. No? Kay balo ka na kung sa lantaw nimo, kay syempre kung mga amo na nga edad, makabalo ka na iya kung anong imo gusto kag kung anong hindi nimo gusto. Alangan piliton ka dara sa hindi nimo gusto, di ba? Sige sa gihapon, good luck dara sa imo LV. Kag kabay, pray lang, no? Pray lang nga igabayan ka sa imo iya nga mangin desisyon kag anon mo na nga daan, paabuton mo na kay honestly maakig man ang imo nga parents, pero sa ulihi insyandihan man ina nila. Mainsyandihan nila ang imo nga choice. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:37 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action. Kay diri na kita sa first part man sang aton nga horoscope. Aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Lunes. Abril 26, tuig 2021. Unahon nato ng mga Taurus. Sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Manami sa karon ang dalagan sing imo nga online delivery business. Bangod, madamo ka or nagadamo pa ang imo mga customer. Kag dapat sa mga Taurus, mangin handa ka sa kaangay nga sistema. Tinguan nga mabalanse ang oras. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 46, 39, 21 and 12. Tulip pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, nagapadayon ang pag-angat sang imo negosyo. Mangin maayo man ang document, kag dapat halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Gemini, lucky numbers
33, 46, 29, 51, and 15. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22. Ang imo kuno ex, magahirit for second chance. Sunda, kung anong imo yung ginabatsyag, kang hindi magpadala-dala sa mga ginasiling sa iban. Sa mga Cancer, maghalong perme. Ang inyo naman lucky numbers at 23, 36, 49, 55, and 11. Ice blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, hindi pagsapaka ang mga nagapanggarit-garit tira nga mga chismis, mas maayo magpangamuyo kag itugyan ang tanan sa magkaako. Anuhon mo na ang chismis, mapakaon kasi na. Pangamuyo na lang na sila kay parang sa ulihi. Sa ulihi, manotisyahan Manila, mapamensaran Manila, nga hindi inagaling manami. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 56, 27, 31, and 13. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, mangin paborable sa imo ang desisyon sang West. Maangkon nimo ang handom nga financial freedom. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 46, 28, 13, and 51. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Mangin manami man ang resulta sang imo iya advice sa online services kag nagasaka ang imo daily clients. Malipayon ka sa imo nga financial abundance. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 58, 21, and 12. Crimson red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:42 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga kaaksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Hindi ginaton pagkalimtan ang para naman. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. By the way, mayong hapon dira sa may RTN office sa Bredco. Sila dira ni Taminda, sila manita Nida, ng Joy, ng kapid ng Larry, ng Norlene, ng Christine kag kay ng Gigi. Sa kumandra ay sa syudad sang Kabankalan, kay ng Diane Alvarez. And also sa Florentino family sa may Haba Kanduni, mayong hapon. O kag kay Toro Mulubatang Galio nga taga DSB. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Sige, sa nabili naton nga mga horoscope, sa iluhan naton ang mga Scorpio. Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, good karma ang pag-amlig sa imudre nga palibot. Manami man yung mga oportunidad ang nagahulat. Kag sa mga Scorpio, halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 36, 28, 15, and 55. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, hindi pagdungana ang mga olubrahon ng mga lain-lain dira mga proyekto kag hinay-hinay lang. Inatanan imo gid nga malampuwasan. Kay kung doble-doble da ko no, doble-doble man dag imo nga posible mahimo nga sala. Apin pagid mga project related abi computer. Pag-type mo dira kag tapos may obrahon ka naman nga pihak. Hindi mo na madali-dali na sa amat-amat lang, no? Isa-isa lang no? Kay para yang hindi ka mabudlayan. Sa mailo na karon nga dasig mo matapos, masulit-sulit ka pa sina. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 11. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Maangkoni mo ang financial provision. Bangod nga yara karon sa husto nga lugar. Ang imo iya nga pangabuhi. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 26, 49, 55, and 13. Vanilla brown is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18, ang imong
best friend. Amo kuno ang imo nga makadayunan. Sa ano? Makadayunan nimo bilang partner sa imo nga pag amat-amat na pagkatibawas sa imo dira nga subong nga sitwasyon. I-push ang plano nga negosyo. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 41. Sun yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ang mga handom, amat-amat na nga malambot. Bangod sa kapisan, kag pagtinguha. Nausoy mo sa karon ang malapit na nga kauswagan sa pangabuhi. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 48, 29, 16, and 51. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, mangin masadya kaupod ang bago nga team. Ang manami kuno nga pag-updanay amo nang gihabi para isa makuha ninyo ang handom nga kaayuhan. Sa mga Aries, lucky numbers at 23, 36, 49, 51, and 12. Amethyst violet is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Kag amo yato ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong man nga hapon. Oy si Jonald nagapatamyaw ko na family mahinay dira sa may Oringaw Kabankalan. O kag si Ma'am Carol Montoya, always din siya naga-monitor from Quezon City. Thank you so much kid Ma'am Carol. And also si Sir Donald Dagantan. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Sa aton nga mga ka-aksyon, din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, upli naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, tiyo naman sa pag-goodbye ni Inday Ann. Sa subong iyang edisyon sang This Is My Life. Pero dili kita anay sa aton iyang Bible verse of the day. Gikan sa Psalm chapter 121 verse 1 to 2. I lift up my eyes to the hills, where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Sa ngalan, sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Inday Ann. Madamo nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo